Ajak I Madé. Oh, padukuhan. Padukuhan. Ida Hyang Mahayakti nak ngamargiang Sad Kerthi Loka Bali. Tuh, itu. Oh, tongos. Anu kerthi, manusa kerthi. Manusa, nah, awak sing bisa nutur, Ci. Pokoknya nyala tuh. Wana Kerthi. Danu Kerthi. Danu Kerthi. Apa ini dia? Apa iya? Oh, no, no, iya, ini diperhatikan sekali untuk subak. Untuk subak. Untuk air minum. Maka dari itu jangan cemari air. Jangan cemari air, ci boring, jangan ci berlangganan PDAM, PDAM, perusahaan daerah air minum. Nah, iya tuh nganyang untuk minum, jangan cuma genep tuh. Kalau sing céléng tuh, kalau sing, aduh, Mesti dari gitu. Yé, nah iya tanya untuk minum. Untuk minum, ci sing dadi manus. Gabah ya. Ané di gabahé itu apa tuh, Dok? Yé. Yé. Kan kedas sih. Oh. Ulian apa? Yé. Dong ngawang-ngawang nganggo yé. Sing énggalan tengai. Ané. Oh, cé jajang. Iki mati. Hah? Mati, yo. Yang persis cara cang bagus. Bisa omong, nyiwak bawa. Raja Semanggi. Emang aja sih. Oh, jelek kesiangan bayu sih. Ini bodoh itu masih gitu. Iya, masih gitu. Ramarikan dirasa. Ritatkala ngajak beli, kanti rasa uling cenik iraga ajak beli. Kaprenan pada melah pada rasa. Pada lila pada lila. Ini ngaenan. Kanti rasa sing ada tongos tiang ajak. Gunung Satya. Gunung melah beli berganti. Nyamuk gelang kanti rasa getih. Sing sanget Madé ngenehang unduk duit dadi bontot. Suwiwek kesudaman duit ajak bontot. Jelé melah buah ajak Madé ini. Aduh, swadarman tiang ruangan beli. Bikin kéné kotor kabeh ngejepit. Bikin kéné kecari. Anda né dini di pegunungan di pedesaan. Yén suba luung sing sejeroning raga musuh. Banyak raga segilik seguluk dibayangkan. Paras-paras, sarunayo. Saling isini, ada yang ngelah, beli ini, beli ngelah, ampun, bareng. Ampun, bareng. Ada sastra manusa, pas. Tiang sing ada ulian kula kuat. Gelah beli, gelah tiang. Yén gelah beli montok, dadi gelah beli beli. Dadi, dadi dong. Pusing nyamuk ada itu. Ada yang cara bunuh dana. Bunuh dadaran. Patresnane Made kapining bapa. Sawai-wai tiang suba bagia. Ngejah bapa bangun sing tiang sesotan tiang dadi. Dija bin tiang lakar nunas balasan. Ini mirip. Yén kéné lantas lantur. Lah, nyama brayané suba ngemasé. Bapa masih suba lantas. Yadiastun mati ngemah. Jinah urip bapa sing bakal. Tadi bapa kéto, bapa raos, bapa kéto. Yang mirip tarko tiang ring Yén unduk bakti raosang Madé, dini di Siwa duaran bapa jang bapa bakti Madé kéto. Kéwala tema Madé jani sing ngidang, sing ngidang bapa ngangkang sakti bapa. Inggih bapa nawang, kowe nandung sanda, anu saloikan tiang lakar tiang yastun, selapase selapase. Yén suba pangendan Ida Sang Hyang Brahma kawi, yadiastun magedong batu di kéto nak raos. Yén suba Ida bakal mantuk ibu pramana, ditu ya bakal. Tinggal pesen bapa malu sekondén bapa ngalih. Yén amun sing idang, sing idang bapa. Jani bapa ngidih kén ukudan cenik kéto masih jani. Ajak pianak bapa né jani. Ngalih ané madan idup. Ditu nunas ajak, ditu ngidih pesan. Yén suba lantas, lantas nyak, aé letih mati. Anggon lantas nglimbakang diri. Bapa sing idang kuwi. Dados tiang dija tongos. Pasraman. Yén unduk pasraman Gunung Kawi. Majalan yén mati nuju air satu ngaja kami ngaja kami. Ada telung bukit ditu ané patut entas sing mati. Disubané suba ada lantas amis. Ditu lantas amis. Duané sandang patut asik mati tunas. ané bahan baku kéto. Sinah. Uninganga Madé nyén sujatiné Madé. Inggih suksma. Yan asapunika majalaran antuk. Mumpung jaga satu niki mugi wastu dijaga. Sareng punika. Memang napi Bapa sampun ngajak punika sampun sedian titiang punika. Mirip suba manumaya Bapa. Sing idang. Mirip batu lolo niku. Sing nyadar. Jalan di malu merdeka, Bapa, apa patut dianjo gaénan, jalan, jalan, jalan. Jalan tahu. Kemudian dari Mbok misi ngaba nasi. Iraga luas ajak tetelu. Hah? Yén beli ulung ditu lantas kemudian. Mau kaplok sirah di batu muda. Ulung. Ditu. Raden lain nih. Waduh, biasa. Amang nuk ci. Bes monto dalem tukadé cang ati adéng-adéng di jalan. Di abéngé. Di abéngé. Wéh, ngelantingin mangsing, ngelantingin atas kayu. Pang Idang ngetrek. Cicak nyeleseh. Nyeleseh. Sing abéng, sing ngekapit. Wéh. Ya.